Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob hauv YouTube hauv no na. Hnub no kuv yuav los qhia peb ua pizza na. Tsis muaj tau los yeej ua tau yam na. Pizza no ua yeej yooj yim xwb. Cov khwj kuv yuav ua hnub no ces yog muaj ntsev los rau peeb xav lis. Peeb xav lis ces kuv yuav siv yij hoj no xwb na, los rau nab tas thiab thoom fuv los yog peeb fuv los rau roj, los rau maj khawm thej, los rau taub yau kawm ntawm no na. Taub yau kawm ntawm no thiab lub xib, tiam sis tsis muaj pub av thiab tsis muaj hot dog ces kuv siv lub xib xwb na. Ces los rau chip ywj, cov chip ywj no ntshe yuav hab minimum los tau na, thiab los rau lub qe. Ces ua ntej ntawm no kuv pem tsoo lub qe ua ntej na. Tsoo lub qe rau ces mam li mus hais yau kawm ob diav ntxiv na. Muab do do ces mam do ob diav rau. Do ob diav rau ces muab ntaus ntaus kom sib qhaub na. Muab ntaus ntaus kom nws sib qhaub rau. Rau qhov tias kuv tsis muaj tus tam koj ntaus qe ntawd yom, ces kuv siv diav xwb na, ces thiaj ntaus li no xwb. Ces rau ib qho roj rau ib diav no xwb na. Ces mam los muab ib qho ntsev rau. Ntsev ces muab npaum no xwb na, ntsev na. Kuv tsis muaj cov npuaj tuas li ces kuv kab au na. Ho nab tas ces kuv au rab diav no ib diav xwb. Ces thaum rau nab tas tag ces yuav muab ntaus, muab ntaus ntaus kom cov nab tas nws yaj na, kom nws yaj kom nws ntaus kom yus xob hnov nws kub kub qab taig hauv na yom. Ntaus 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 kom huv xwm tau tias cov nab tas thiab cov ntsev nws yaj los tau na yom. Ces mam li muab thoom fuv thiab mam li muab peeb rau. Thoom fuv ces rab diav no ib diav xwb na. Ho peeb ces kuv yeej muab npaj tau rau diav cia ntawd lawm, ces mam li daus rau xwb. Yog tias rau diav no ntxiv yog tias nws tseem tsis tau zoo no ces yus mam li muab ntxiv los yeej tau ib yam na. Yus maj mam daus ib diav mam mam ntaus, mam daus ib diav mam ntaus li no mus na, nws thiaj li sib qhaub. Ho yog tias yus cia li tub npaj ntaus li ntawd ces nws tsis nplaum thiab nws yuav tsis qhaub, cov peeb yuav tsis fuv tuaj na. Ces thiaj li tau ntaus li no. Cov peeb xav lis no nws muaj ntau yij hoj na. Muaj ib yij hoj ces yog lawv ua ntawm cov qhob noom pas daim duab ntawd na. Peeb xav lis a dej pas xum na yom, lawv sau na yom. Tiam sis ntawm peb zos no tsis muaj na, ces kuv thiaj li yuav cov peeb xav lis no xwb. Ces tej zaum thaum yus muab ntaus tau mas nws yuav nplaum rawv na. Txawm li ntawd los nws kuj tsis ua cas thiab, nws kuj siv tau thiab. Mas mam daus ib diav ib diav no ces mam li ntaus li no mus xwb nws thiaj li sib qhaub. Ho yog tias koj cia tub zaug hliv rau hauv na yom, ces kuv tsis muaj tus no ntaus qe na yom, kuv tsis muaj tus no ntaus peeb ntawd ces kuv yuav ntaus tsis qhaub thiab. Nws vib thim ua ces yeej yuav tsum maj mam ntaus maj mam ntaus li no rau na. Ces muab tus no, muab tsab diav ntaus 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 li no rau kom nws sib qhaub xwb na. Ntaus ntaus thaum twg yus pom tau tias nws puab tau thiab ua tau no ces mam li laib xwb na. No ces rov qab ntaus ntxiv. Ces thib no ces yus muab cov no ntaus kom tag ces tau lawm xwb na. Yeej yooj yim xwb. Ces tsis muaj tau ua los nyob hauv vaj hauv tsev yeej ua li no ib yam na. Tsis muaj nyiaj mus yuav tom tab laj noj los yus xav maj ua tau noj ib yam, nws loo thwm tsis ntau na. Mus yuav tom tab laj mas tseem tag ntau tshaj. No es kuv qhuav mus yuav khoom tag li ntawm 40 phav xwb, los yog ntawm 40 phav xwb mas, ces kuv tub los ua laib lawm thiab na. Ces lub yias ua ntej thaum yuav muab coj los rau no mas tsum muab roj pleev ua ntej tso na. Ces mam li ntaus cov no mus, ntaus cov qhob noom no mus rau ces mam li muab ib qho roj, muab ib qho roj coj los pleev tes no nws thiaj tsis nplaum yus hab tes los yog tias muab ib qho peeb coj pleev tes ua ntej kom nws txhob nplaum tes, mam li muab qhov peeb pua kom zoo zoo rau na. Thaum muab pua zoo no ces muab tau maj khwm thej coj los pleev rau yom. Muab coj los pleev pleev kom nws puv tag nrho rau ntawd ces muab kho kho kom zoo nkauj na, muab kho kom zoo nkauj li no. Thaum muab kho tau li no tag ces mam li muab cov ntawd coj los, mam muab cov lub xib coj los teej na, nyob ntawm yus nyiam na, yus yuav teej li cas los tau tag na. Ho yuav au ntau ntau yam coj los teej rau los yeej laib na. Li no ces muab cov tshis coj los rau rau, muab cov tshis coj los rau rau kom puv kom tag na. Muab tshis rau tag ces mam muab lub xib rau na. Mas ib pliag cov tshis nyob hauv qab ntawm cov peeb mas thiaj ywm zoo. Muab tshis rau rau. Kas teej naj ntawm no mas nyob yus na, yus nyiam kom zoo nkauj cas ces yus teej yus li ntawd xwb na, tsis cam pes yuav kawm li na. Tib no ces muab lub xib rau rau, lub xib los ib yam nkaus, muab lub xib muab pum av, muab ho dom coj rau mas thiaj qab na, tiam sis muaj kab mob ces lawv xa tsheb khoom tuaj ces thiaj lam rau lub xib xwb. Ces rau ib yam xwb ces xim xam kuj tsis tshua zoo nkauj npaum cas, tiam sis kuj qab kawg na. Ces muab xib rau tag ces rov qab muab ib qho tshis cia saum toj no na. Muab ib qho tshis cia saum toj no, muab rau kom thoob, tiam sis nag hmo kuv mus yuav tshis na yom, ces tshis kuj tag, kuv yuav tau ib qho me me xwb ces tshis kuj tsis ntau npaum cas thiab, ib qho me me xwb. Tag lauj ces coj mus ncu qhov cub lauj. Nco ntsoov tias xob rau taws loj loj na, ua fais on no na, fais me me cig liab liab xwb na. Muab ncu 5 nas this, muab ncu 5 nas this, muab hau npog rau, ncu pab mas 5 nas this xwb ces tau lawm na. 5 nas this xwb ces koj xav mas coj mus noj laib na. Tau lawm lauj, tam sim no ces coj mus txiav noj lauj. Ntxim qab kawg na, tau lawm lauj. Leej twg nyiam ua noj thiab no ces kuj pab kuv like kuv share rau kuv na, ces mus ua raws li kuv ua no noj qab kawg na. Los ntsib nej li no xwb os, ua tsaug na, ua tsaug cov phooj ywg txhua leej txhua tus pab los saib kuv thiab.